Antalya'da orijinal marka ürünleri çok ucuza alabileceğin yeni bir outlet açılmış. Bu orijinal tişörtler 250-500 TL arasındaydı. Erkek marka gömlekler 700 TL. Renk renk %100 pamuk pantolonlar 500 TL'ydi. Buradaki tüm tişörtler 100 TL'ydi. Çektiğim diğer ürün ve fiyatları da videonun üzerine yazıyorum. Bu orijinal kadın erkek montlar 1999 TL'ydi. Spor ürünleri de var. Bu rüzgarlıklar 900 TL, eşofman altları 630 TL'ydi. Mağaza çok geniş ve çok düzenli. Kadın erkek tişörtler, gömlekler, kotlardan elbiselere kadar çok fazla ürün çeşidi var. Ayrıca üst katında ev tekstili ve çocuk ürünleri de var. Mesela bu battaniyeler 400 TL, bu çarşaf setleri 300 TL'ydi. Burası Antalya Kepez Yeşilırmak Caddesi üzerinde yeni açılan MR Outlet. Buraya mutlaka gidelim dediğin arkadaşlarına videoyu gönder, kaydet ve daha fazla öneri için beni takipte kal.